Nzianmei mlingmei nunc kaguayna ta Ravguangc zanc khou ruina neihlamei tingkum kathanc 2026 tuang wish hei ITS zat thangc rui khatni kaikhunmei zat thangc ruina meic guayna ta tiiloupui tuang the. Asei kum hei Pastor ruina countdownlou kamei tuang tingkum theme, The Year of Witnessing Christ twmei tuang ruc khou tei Ravguangc ruina meic mathiuna khou katuang bumaengh tuang ningting pumtan bumei tiiloumei sw di tho. Khatni asei kum hei Emmanuel Baptist Church meic mathiuna alau thiam thau Jisu Khrista hei akaipouc e twmei hei aniu taloumei bam kathuicna khou, tamei bam kathuicna khou, kaikhun khou, tabui bui bam khou, aniu Jisu Khrista hei ata thuakloumeipu e twmei tuang Ravguangc ram gay tei aniu meic mathiuna katuang katuang panty khou ruina lungcdauh ngammei nunc sw di kho twmei hei karianloupui tuang the reyliang khou. Aramei phuamlingmei nunc kaguay Christmas hei ngai suina ngailou gay kan tan the twmei hei lwm the. Khatni thowkumhmei online khou zauc bammei nunc kaguayna ta ni New Year 2026 tuang wish hei duan gaymei tei kadilou ta kaluai tuang the. Ravguangc tuang zauzian paan khou ruina tingkum kathanc aniu kaguay hei kam gut tatna bammei tuang e. Mi zaeng khou ta aniu meic mathiuna Ravguangc ta thuanc ku bam kan tan the twmei hei ni lwm gay the. Pastor ruina ni zaylouna Ravguangc ta thuanc kuloumei, tingkum kathanc tiiloumei, ta kamei tuang kum 2025 khou tei Ravguangc ruina gayna zayloumei, gaengloumei, gakloumei, lamluailoumei khang ta Hallelujah, praise the Lord hei kau nchamlou kan the. Meic guayna kau nchamlou da khou ni, nu de ni, dungc a dungc a kumna kaulou khou, ai Hallelujah the, praise the Lord hei kaulou khou, Ravguangc ta thuanc ku nchamlou khou, meic guayna lungning sing tei rui kaulou khou. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Ravguangc hymdaihmei sw kan di tho, thuanc ku the. Asei tingkum kathanc reyliangmei tuang tingmik khou Ravguangc tuang lat share swlou khang kaganv gaymei tiiloumei khang ta ai ruina nzianmei chakhwang swmei atuang pastor nunc kaguayna ta ni thuanc ku e. Khatni program committee nunc kaguayna ta ni thuanc kumei kaluai dana tiilou ni pi tuang the. Akhang tiilouna bammei tuang latpy hei ningtingmei nunc kumna lung o, Ephesiamei 5 tuang 15 khou ruina 20 khou tei ruina lapaimei tuang bam the. Ningtingmei nunc kumna lung o. Aniu tingkum kathanc kam gutmei ganv khou hei kararana katuang panty hei re-examine sw lana, ai asei kum ta kamei tuang tingkum 2025 khou hei kabang kabi khou ai ruina resolution lou la kanmei, ai hei tuang kum khou e thu, hei kummei tuang taanv hei taanc puni twna ninglou kamei kaguayna ta ni guang tang bam khang the twna ni lwm gay the. Guang tang bammei ni nai bam, asei khe nai bam kan tan e twna ni ning e. Asei kum Ravguangc ruina tingkum kathanc tiilou tamei khou hei aniu meic guayna ta kamei tuang kum khou guang tang chang makmei, aniu ruina plans loumei tei guang tang makmei sei namei ta ni asei kum tingkum kathanc kam gutmei khou hei karamlou ta kaluai khou, Ravguangc ruina khaloumei paan khou ruina aniu kaguay hei ri ngammei, aniu ruina ningmei kaguayna ta ni taanc thuy pat ngam puni de twmei hei meic guayna khou karianlou ni pi tuang the. Aniu tingkum kathanc ta kummei ganv khou hei ni wish hei tii kari the, neihlamei tingkum kathanc tuang wish hei tii kari the. Gaanvsaekc ruina zingbangc kahak tei ai hei asei kummei thu, hei kummei tuang taanv hei kaluai dana taanc puni e, kum ka thei kathanc hei taanc puni e twna lungning khou lungding laaloumei ni nai bam kan tan e. Akai tuang kaikhunc tuang asei kummei thu 2026 khou hei, hei kummei tuang taanv hei taanc pat di khou, hei kummei tuang level hei taanc pat di khou twmei plan sini nai bam kan tan e twmei hei lwm gay e. Gaanvsaekc ruina tingkum kathanc pat bam sini tabui sw puni cho, ta kummei tuang tingkum 2025 hei, hei kumna lungclou the. 26 pat datmei khou hei, Takumhmei tuang thiak khou ai lungclou puni sini ta ningtang ngam makmei asaekc ni na bam kan tan e twna ning e. Pingmei asaekc na bam kan tan e twna ni ning e. Ravguangc rui na aniu guayna ta nkhavlou puni twmei hei lwm gayna bam bam di khou, Ravguangc tuang lat rui na kumna salou e. Aniu asei kum hei taanc kai nimei khou hei, tabui thiak khou ai hei lungc kai ni cho twmei thay mak nga bam bammei nai nang e twmei the. Ravguangc tuang lat rui na salou e, mi ki thu, asei kum hei, atuang panty hei akumhna ai lungc ni cho twmei khou hei kakhan lana lungc o twmei hei Ravguangc tuang lat rui na salou e. Aniu rana aniu tuang panty hei re-examine sw dat khang Ravguangc tuang lat rui na katiulou e. Apostle Paul rui na Ephesians chapter 5 verse 15 khou tei kumna salou e. Nangniw akumhna lungc bam tu cho twmei zauc sui o. Zauc sui o. Akumhna atuang panty, nang tuang panty hei lungc bam tu cho twmei zauc sui o. Mpangmei nunc kumna lungh riu, ningtingmei nunc kumna lungc o. Look carefully then how you walk, twna sa e. Aniu tuang panty hei, aniu phay kam kama tatna bammei tuang chaeng luan kumna aniu tuang panty hei ni tatna bam tuang e twna sa e. Kama tatna bammei tuang panty chaeng luan khou hei akumhna ai tat bam tu cho twmei aniu phay kam kathuina hei zauc suina tat khang hei kage nai e twmei hei Ravguangc tuang lat rui na salou e. Mi hei imperative, mi ki thu, taanc rap nimei thau, zauc rap nimei thau, zauc suimei hei, aniu tuang panty zauc suina lungmei hei imperative, mi hei taanc nimei thau e, zauc sui rap nimei tuang thau e twmei hei Ravguangc tuang lat rui na kumna salou e. Ephesimei tuang book hei katuang background hei zaucmei ganv khou, lwmloumei nunc Ephesi kaidai khou lwmloumei nunc lungc bam bammei nunc kaguayna hei, kaniw tuang society khou, kaniw tuang kaidai khou tei mpeyna zingmei rui na gumliamna ni lungc bam e twna sa e. Zingmei twmei kiu, paap khou lungc a bammei tw lungc, lungcmaan lungcmauna lungc a bammei, tuzang bana lungc a bammei, panty hei thow swlou mak nga lungc a bammei tuang lungc hei kaniw lwmloumei nunc pang rui na ni kaniw tuang kaidai khou tei lungc riuna bam e twna sa e. Kaniw tuang society hei mpeyna corrupt swmei tuang, morally corrupt swmei tuang society khou ni lungc a bam e twna sa e. Heikummei tuang society, heikummei tuang kaidai khou ravmaengc kalwmmei, lungcmaan lungcmaumei, nzauh bana lungc a bammei, thow swlou mak nga lungc a bammei tuang lulungc khou hei lungc a bam bam khwan sini, lwmloumei nunc kaguayna ta Apostle Paul rui na kadiloumei hei, heikummei tuang society khou hei nangniw lungc a bam bam khwan sini, nangniw hei bumaengh padikna lungc o, khatni nangniw tuang panty hei zauc suina siksinna lungc o twmei hei Apostle Paul rui na kaniw guayna khang kadiloumei tuang the. Kaniw guay hei taw thu lwmloumei akhat sw pi zaeng rui na, zingmei nac nunc ram mak khe, tiki gaanvmei nac nunc di the, na salou e. Khatni verse 15 khou rui na 20 thau tei zauc de the. Akumhna lwmloumei akhat swmei hei akumhna lungc nina cho twmei hei ni Apostle Paul rui na instruction hei first century, second century khou tei Apostle Paul rui na Ephesimei tuang kaidai khou lwmloumei nunc kaguayna khang kadiloumei tuang latkaeng hei, asei arammei tuang church tingkum kathanc kam gut datmei tuang ganv khou hei aniu tuang panty hei recommit swlou datmei tuang, khatni Ravguangc tuang lat rui na Apostle Paul rui na Ephesimei khou, kaidai khou lungc a bammei nunc, lwmloumei nunc kaguayna khang kadiloumei hei arammei tuang church khang hei ni kadilou dat pui tuang e twmei saloumei the. Aniu mata khatna kakhan chamlou kho. Reyliangmei tuang point khou kumna ai rui na share swlou ni e. Walk as wise. Ningtingmei nunc kumna lungc o. Ningtingmei nunc kumna lungc o twmei tuang point khou hei kumna salou ni e. Verse 15 khou tei kumna hylou e. Nangniw akumhna lungc bam tu cho twmei hei zauc sui o. Pangmei nunc kumna lung riu, mi ningtingmei nunc kumna lung o twna salou the. Walk twna English lat khou hei kumna salou e. Walk hei kum e thei, baihmei tuang translation khou hei live, lungcna bammei tuang panty. Aniu maansei tuang panty hei Apostle Paul rui na saloumei hei, aniu maansei tuang panty hei aniu chaeng tatna bammei kummei tuang e twna salou e. Chaeng tat tu kumna aniu tuang panty tuang chaeng luan khou aniu kam tatna bammei tuang step kathuic hei aniu zauc suina tat ni nai e twmei hei tanna Apostle Paul rui na kadiloumei tuang e. Zauc sui o twmei tuang lat hei nchumhna ramh thau swlou mak nga, chaeng khou tabui nai cho twmei ni thay mak, kalan puni ni twmei ni thay mak, bau puni ni twmei ni thay mak, bo nai bam puni twmei ni thay mak, bi nai bam puni twmei ni thay mak. Aniu pang tat tatna bammei thiak tei sw rio. Heikumna tat pumei ganv khou aniu tuang panty hei bau nuh e. Mi phaan khou tei zauc suina aniu tuang panty tuang chaeng kam kathuicna hei zauc suina ai kamlou nimei tuang bam hei stable sw dai, nchumh dai, hei gay dai, phu pat kuang the. Simei rui na zinna bam bam e aniu tuang society hei. Ephesimei tuang kaidai khou practice na bammei kaguay thiak tei aniu tuang town khou hei ni patna bam bammei tei aniu thay diang na thay the. Ravmaengc kalummei hei kazat kazat rui na ravmaengc hei aniu kalum the. Mobile ta kalum bammei ni na gay e. Heikum mak ge thei, tabuibui tuang puat tei aniu kalum bammei ni nai. Syandui ta kalum bammei ni nai. Aniu hei hei twna sa mak sini thay bammei ta di the. Heikum mak ge thei aniu tuang society hei zazau e thei mpeyna corrupt sw the. Gaymei khang sw sini simei rui na gay kuna bam bam e. Kala ai gari park swlou lana pat dammei ganv khou apou rui na sa pu e. Zingbangc tei ngai khang ta gang khou rui na kai howmei, ganv khat kai how guna how ngam gan the twmei tuang chammei sw e twna sa e. Kai tuang si ngana bailui tu gan the twna sa kamei tuang chammei sw e. New Year zingbangc, zingbangc tana diana, heikumhmei tuang thau tuak pana bammei hei aniu tuang moral status zau de rui thei ni, mpeyna aniu hei chalou the. Aniu zauc suina lung mak ge thei, phay sui nimei tuang mpeyna na ram gay e. Ravguangc tuang lat rui na asei hei, aniu tingkum kathanc kam gut damei khou hei, 2026 reyliangmei tuang lau thuan ganv gaymei aniu khang tiilouna bammei khou hei, Ravguangc tuang lat rui na aniu ta saloumei kiu, zauc suina aniu tuang panty hei asei kum 2026 hei aniu tuang panty tuang chaeng kam kathuicna hei zauc suina lung o twmei hei reyliangmei tuang point saloumei pi tuang the. Aniu tuang latsa tu swan hei zauc suina sa khang swan khang hei nai e. Aniu rui na choose swmei hei zauc suina ram kaguayna hei choose swmei kage nai. Aniu tuang chamching chamriang hei ni aniu hei kasiam suina, zauc suina kasiam khang hei ni nai e twmei salou ni the. Kaneimei tuang point khou, redeem the time. Aniu tuang pui lat khou kumna hylou e, kaganv hei gay taanv khang asutna piu o. Kaganv hei gay taanv khang asutna piu o. English tuang lat khou translation khou kumna hylou e, redeeming the time. Redeem sana bammei tuang latkaeng hei, mi hei commercial language re. Aniu langsu langguanmei khou piumei tuang lat re. Mi kiu tabui cho, liumei. Redeem twmei thu ramh khat liumei. Kaganv hei gay taanv khang asutna piu o. Kaganv hei liu paru, gay taanv khang. Mi kiu thu, aniu tuang society khou hei alau ni thay mak khe, gandauh ni thay mak khe. Kaganv hei Ravguangc rui na tiiloumei tuang kaganv hei aniu thau swlou mak nga, piuzin piuzana bammei hei mpeyna nai. Social media ganv the, virtual reality tuang kaganv khou aniu lungc a bam bammei tuang e. Aniu kaining namei ta sini thaylou mak nga, du haeng bammeipu ti hei engage sw ra bammei tuang. Nang daeng khou kaining kagaymei, nang rup nang rianmei ta ho thau swlou makmei tuang. Nang tuang society ta thu thau swlou makmei tuang. Heikummei tuang kaganv khou hei aniu lungc bam the. Business, atau tuang zuk hei ni sa ta pui the mpeyna, syandui taanv lanmei tuang zuk khou lungc a bam tei zaeng kha na. Kumna sana bammei tei thay the. Time is money twna sa ding cho ni. Time is money twna sana. Kaganv hei syandui de twna sa e. Kaganv hei syandui de twna sa e. Guay business tuang zat hang rui na sa pui tho ho. Chum bam ni nuh e. Tiki ai rui na salou nimei tho. Kaganv hei syandui na ram mak e. Kaganv ni thu tabui cho tabui thei. It is one of the precious gifts of God. Kaganv hei Ravguangc rui na aniu guay khang hei tiiloumei tuang kaipat de. Syandui ram mak e. Syandui khang song sini kungmei de tw tuang the. Asalou nimei tho. It is a precious gift of God. Ravguangc rui na aniu guayna khang hei kaipat swna aniu guayna khang tiiloumei tuang de. Asei mi tuang ngai tuang hall khou dungc a bammei nunc kaguay, nzianmei nunc kaguay, nang khang Ravguangc rui na panty tiilouna bammei, kaganv tiilouna bammei, 2026 tiilouna bammei hei Ravguangc tuang kaipat swna tiilou tuang de tw tuang e. Atuang panty ai asei mi tuang pulpit khou dingtawna bammei hei, mi tuang kaganv hei Ravguangc rui na akhang tiiloumei tuang kaipat swna tiiloumei tuang kaganv de. Ai mi tuang kaganv hei sinchui mak ge tw e thei, sinzin sinzau bam e tw e thei, manage sw chui mak ge tw e thei, ai Ravguangc ta, Ravguangc khou paap tang tuang de. Thowkumhmei 2025 khou hei kaganv hei sinpiu chui chang mak nga lungcloumei tuang nai e tw e thei, 2026 khou e thu resolution kakhan kasiam talou. Ai asei kum 2026 Ravguangc rui na akhang tiiloumei tuang tingkum hei zaeng phay thum, rek charuk na pangu tuang tingmik akhang tiilou bammei tuang mi tuang tingmik hei Ravguangc hym khang ai piu ni. Atuang panty Ravguangc rui na kaganv akhang tiilouna bammei tuang kaganv hei ai sinpiuna, sinpiu chuina sinpiu puni twmei hei aniu tuang resolution kathan swna laalou ta khou. Kaganv hei tat kan e tw e thei aniu laguang da ngam mak khe twmei aniu guay thei. Ai ding a bammeipu hei alau tuang lulung khou, high school tuang level khou kai dat nina ning pat ramei tuang ni nai. Ana nunc khou a sa ra bammei tuang e. As dudu, a nunc niw tuang stage khou kai dana school ku dat bam ni ding a, ku dat ni bam, ku dat ni ding e da twna sa e. Kumna kakhan bam sini upai mak khe tuang e. Kaganv thu tat kan thena, atau akhang tiilou dat bammei tuang ganv ni thu, pu akhat swna lung khang hei akhang Ravguangc rui na kaganv hei tiilou the. Mi khou hei pu sw suina, gaanv sw suina, na sw suina, khatni church phuamlingmei na akhat swna ai lungcsuina lungclou khang twmei hei athau the tw tuang e. Alau nunc guay, chamla nunc guay, Ravguangc rui na nang khang tiilouna bammei tuang kaganv hei lairik ncham khang Ravguangc rui na nang khang kaganv gaymei tiilouna bammei tuang the. Mi tuang kaganv khou hei chamchuina chamlou tho twmei hei salou ni tuang the. Kaganv hei piu chuina piu tho tw tuang e. Chabuan nunc guay, Ravguangc rui na chabuan akhat swna asei nang khang pumtan, ringting tiilouna bammei hei, lungsa gaymei tiilouna bammei khou hei Ravguangc hym khang piu suina piu khang kage nai tw tuang the. Khatni kaganv nang khang tiilouna bammei khou hei, nang rui na tingkum pangu ruh tang hei hei tuang stage khou lungc ni twmei tuang, nang tuang plan, nang tuang objective tei, nang tuang goal tei set swlou bam tei, asei rui na kahow thu tw tuang the. Kaganv sw maan dat khang mak khe tw tuang the. Kazaeng ka thu, kaganv sw maanmei ganv khou hei, Ravguangc ta nang rui na paap ti taanv bam tuang, Ravguangc khou nang paap taanv bam tuang e. Kazaeng ka thu, kaganv hei aniu guay khang Ravguangc rui na kaipat, kailiangmei akhat swna aniu guay khang hei tiiloumei tuang the. Puipu swna bammei nunc kaguay ni the. Nac nunc ta makuatmei, nchammei puipu swna, ravchaptatmei puipu swna, asei hei nac nunc guay khou lungclianlou khang Ravguangc rui na tiiloumei tuang e tw tuang the. 2026, Ravguangc rui na tiiloumei khou hei, aniu guay khang tiiloumei khou hei, kaganv hei sinpiu chuina sinpiu khang kakage nai e. Ravguangc tuang lat rui na saloumei hei, ningtingmei twmei kiu tabui cho, thow ta cho twmei ganv khou hei, kaganv sinpiu chuina sinpiumei tei hei ningtingmei twna salou tuang e. Kathumhmei tuang point khou hei, understand God's will. Verse 7 khou, verse 17 khou hyloumei tei, understand God's will. Ravguangc rui na ningmei tei tabui cho twmei thaymei. Ravguangc rui na ningmei, nang tuang panty khou, atuang panty khou, Ravguangc rui na ningmei hei tabui ta cho twmei hei thaymei. Understand God's will. Verse 17 khou kum hylou e, Apostle Paul rui na warning swna salou e, mpang ri tho, mpang ri tho. Ravguangc rui ningmei tei phu tho. Mpang ri tho. Ravguangc rui na ningmei tei phu tho. Ravguangc rui na ningmei, atuang panty khou ningmei thay nimei kiu, tukumhmei thiak swna thay nina. Aniu Ravguangc tuang lat hei aniu khang swna tiilouna bam the. Atuang panty khou heikumhmei tuang taanv hei taanc pumei ganv khou, hei thu Ravguangc rui na ningmei ramh mak ge twmei hei thay nimei hei Ravguangc tuang lat khou filter sw di the. Ravguangc tuang lat rui na dinclou nina, atuang lat khan heikumna kakhanna bammei hei nchumh ni la nchumhmei hei Ravguangc rui na ningmei ni, Ravguangc rui na ning makmei cho twmei thay ni the. Ravguangc tuang lat khou base swna mi hei aniu lung khang hei kage nai. Aniu tuang lat sa, aniu tuang lat khan, aniu tuang taanv hei Ravguangc rui na ningmei khou tei phuna aniu hei lung khang hei kage nai. Aniu chaeng ta nimei ganv khou, let's say, ai nthuan hei Imphal kai khang kage nai the. Imphal kai ni kai khang kage naimei khou hei, tabui chaeng tei tat ti hei gay ni chu. Puching chaeng, sammaimei chaeng tat khou ni, saengmaimei khungsang chaeng tat khou ni, kaganv hei save sw khang rui na, chaeng duimaimei chaeng tat ti hei gay pun the. Kummei thei chaeng tuang condition hei tu kum bo. Ai tat nimei tuang gari hei car launa hei tat nuh puni dai. Tabui kan de chaeng si bo. Tat nuh puni, tat nuhmei tuang condition puni dai. Twmei tuang hei aniu study sw rei. Chaeng, namei chaeng hei chaeng simaina, hei tuang gari hei tat kungmei ni kummei tu thei, dumei chaeng hei tat the. Tabui bam sini, tang mak tu nuh mak na, Imphal hei. Gin ta nimei pu rui na, kamei ta nimei tuang chaeng, kamei rui na ta nimei tuang lam kaguay tei study sw rei ni kumna. Aniu tuang panty khou hei ni, ai mi tuang bam khou tei tang puni the. Tingkum panguh lungc khou hei ai hei tuang bam khou tei tang khang hei kage na the. Heikummei thei, tabui chaeng tei tat ti gay puni cho. Hei tuang chaeng hei, samaina table bang khou rui na kumna tiimei za tei samaina tat khou ni. Heikum ka thei kakuay hang rui na, kumna pocket khou phaylou dumei za tuang chaeng tei tat khou ni. Heikum ka thei, taanv ranvna tana, aram thay khou, aram ngam khou karam lena tat khou ni. Hei tuang chaeng hei nai. Ai sana bammei hei gian ta khang tei twna ning e. Aniu tuang society khou tanamei na. table bangc khou ruina tiimei zauc nai e, handshake swna kumna tiiloumei zauc nai e, guang katuang pocket khou kumna phayloumei zauc nai the, mpeyna kazauh kazauh the nang nai the. Ravguangc ruina ningmei de, Ravguangc ruina chwnmei de. Khristianmei khat ruina taanc bam kazimei tuang taanv de twmei hei aniu kakhan khang nai e tw tuang e. Ravguangc ruina ningmei tei phu o, Ravguangc ruina ningmei de, Ravguangc ruina chwnmei de twmei tei aniu tuang career khou, aniu tuang education, aniu tuang ministry khou, aniu tuang kaikhunc khou hei aniu kakhan khang hei kage nai e tw tuang the. Kham chuimei tuang point khou kumna share lou ni e. Be filled with the Spirit. Bumaengh ruina padikna lung o twmei hei, mi hei imperative sw dam muimei the. Apostle Paul ruina lwmloumei Ephesiamei nunc kaguayna khang kadiloumei hei, be filled with the Spirit. Do not get drunk. Zauc mba riu. Zauc mba riu. Mi tw ruina sw kasi puni. Mi phaan tei Bumaengh rui padikna lung o. Zauc mba riu. Direct di the. Zauc mba twna sa dam mak khe. Bible rui tha, tabui nungc a sini, zauc zangmei hei gay e twna ni Bible ruina khatna si sa dam mak khe. Zauc mbana, zauc ruina, zauc tuang thiu tw ruina, tii padikna, zauc tuang thiu tw ruina nang tuang panty, nang tuang decision, nang tuang latsa, nang tuang taanv hei influence swna zauc tuang thiu tw ruina, zauc tuang spirit twna sa e. Hei tuang spirit tw ruina, zauc tuang thiu tw ruina, nang tuang panty decision lamei khou, nang tuang latsa khou the, nang tuang taanv khou hei tw ruina influence sw padik tip tiana bammei phaan nang tei Bumaengh ruina padikna lung o twmei hei Ravguangc tuang lat ruina lwmloumei guayna khang hei kadiloumei tuang the. Zauc mbamei ganv khou hei aniu self control twmei hei mak khe. Decision making khou ni khat si kazauh ngam mak khe. Zauc mba makmei nunc lev tw ruina khat si kaduai dat nuh mak khe. Zauc mbamei ganv khou aniu hei tat ni tat ting ta thay mak ding e cho. Zauc mba kani the, chaeng hei kumna engineer pang chaeng dat ta bammei ta kumna chaeng hei kumna dat ta tuang ding cho. Tat ting ta ngam mak khe na. Aniu tuang sarkar rui sini, zauc mba e thei, zauc zangna gari thau nuh mak ge twmei hei sarkar rui sini sa na gay di mak e. Zauc zangna gari thaumei ganv khou hei nang self control twmei hei khat si mak khe. Zauc tuang thiu tw ruina nang hei control sw dat ngam nga kumna accident hei pat kan the. Sarkar rui sini zauc zangna gari thau nuh mak ge twmei hei rule hei nai the. Hei tw ruina lian thu, zauc zangmei hei si e twmei hei lian tuang the tw tuang e. Gay dat mak khe. Sarkar rui nganvna sa bammei tw e tw thu, aniu hei ramh thay khang chiksinna lung khang hei kage nai tw tuang the. Mi phaan khang tei Bumaengh ruina padik o. Asei kum pastor ruina kau palou kamei tuang theme, 2026 tuang theme hei The Year of Witnessing Christ. Jisu Khrista ti hei atuang panty khou, nang tuang panty khou, aniu tuang panty khou ruina lungcdauhmei tuang tingkum swlou kho twmei hei pastor ruina kau ndauh paloumei tuang the. Mi tuang tingkum hei aniu tuang panty khou, aniu tuang kaikhunc khou Jisu Khrista ta lungcdauh khang ngam nimei, aniu tuang society khou Jisu Khrista ta kiu lungcdauh khang ngam nimei, akhang tiiloumei tuang taanv bam khou hei Jisu Khrista ti hei lungcdauh khang ngam nimei, ai Jisu Khrista khou lwmloumei e, Jisu Khrista khou ai atuang panty tii paloumei pu the, ai Christian twmei tuang name tag hei phungc pu the, mi tuang brand hei phungc pu the twmei hei lungcdauh khang ngam nimei hei Bumaengh padik pu khou ruina aniu mi tuang panty tei lungcdauh ngam khang de. Ravguangc tuang lat ruina aniu guayna ta kadiloumei hei Bumaengh padikna lwmmei, zauc mba riumei tw ruina sw silou puni. Mi phaan tei Bumaengh ruina padikna lung o. Ravguangc tuang lat ruina aniu guayna khang katiulou pi tuang the. Khatni kham liangmei khou verse 19 lana 20 khou tei kumna salou e. Thuanc ku thayna lungcmei. Asei kum 2026 hei thuanc ku thayna aniu lungc di khou, ryanramei ganv khou puni, zaeng gaymei ganv khou puni, maanmei ganv khou puni, zaengsimei ganv khou puni, kaganv kathuicna aniu hei thuanc ku thayna, Ravguangc ta thuanc kuna, kahym tidaina, hymthuan lu, Poubauhmei khou aniu swan karina, khat khat ta thuanc ku karina aniu lungc di khou, 2026 hei lay neihlamei tuang tingkum sw di khou, 2026 hei ningtingmei nunc swna aniu lungcmei nunc sw di khou, 2026 khou hei aniu hei aniu tuang panty tuang chaengkam kathuicna khou hei zauc suina siksinna thow swloumei tuang ramh mak nga tiki ramh kathuicna khou hei aniu zauc suina aniu lungc di khou twmei hei salou nimei tuang the. Mi tuang point khou tei akhat ai salou dat nimei hei nai da re. Aniu khou hei tanamei tuang lat hei nai. Thui tuang mak ge nui twmei tuang lat hei ni. Mi hei sisi gagaymei tuang nai. Especially aram Dailuangmei hei pu tuang lat hei sa tanmei mei tuang hei nai. Dailuangmei ruina Dailuangmei lam hei sa chui bam tei hu king gay mak ge. Ki simei ta thu si e twna sa pat lou tuang hu kage nai. Aram Dailuangmei pang khou hei thui tuang mak ge nui twmei tuang lat hei ni. Mpeyna tana la tuang. Mi hei sisi gagay e. Thow swlou makmei tuang khou tei thu mpeyna si tuang. Ki ramh khat, simeimei tuang lulung khou, pa bam khwan sini, thui tuang mak ge ta twloumei hu gay tei si. Positive swmei tuang khatni negative swmei tuang nai. Tiki negative swmei tuang ruina tina daihmei tu kum e, ritmei tu kum e. Aniu tu zang ba rama, abung le lu le, hei kum rui ne, hei kummei thiak ta gay mak ge, tu zang ba rui thui tuang mak ge nui. Ni. Hei kumna sw ruina nangniw, hei kumna agay agina kumna sw tana bammei hei gay mak ge, hei kumna sw nuh mak ge, thui tuang mak ge nui. Kumna hei hei, aniu Zeliangrongmei nunc kaguay thaylou khang kage nai tw tuang e. Thui tuang mak ge twmei tuang lat hei. Aniu tuang panty hei thui tuang mak ge nai twna kumna zingzin zazana kumna thow swlou mak ta bam e tw e thei. Aniu bau pun e, phay sui pun e. Aniu tuang bumaengh tuang panty khou hei phay sui pun e tw tuang e. 2026 khou hei aniu kaganv hei gay taanv khou na asutna lungc di khou, khatni 2026 khou hei aniu atuang panty khou, khatni akai tuang kaikhunc khang Ravguangc ruina ningmei hei tabui ta cho twmei hei kakhan tina Ravguangc khou nganglouna lungc di khou, khatni 2026 khou hei Ravguangc tuang bumaengh ruina aniu tuang panty khou, aniu tuang kaikhunc khou hei padikna lungcna Jisu Khrista ti hei aniu lungcdauhmei nunc sw di khou twmei hei karialou nimei tuang the. Chulou thayloumei nunc kaguayna khou Ravguangc tuang suaihiam bumei naimei sini tho tuang pu the. Amen.